A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ndau wuov Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi nyei porv mengh Ging-Sou mbuo daaih taux Se^fan^yaa da'1 zaang da'6 yiemc mingh taux 12 yiemc orqc. Se^fan^yaa da'1 zaang da'6 yiemc mingh taux 12 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yaac tengx mbuo porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, bun mbuo koi hnyouv, koi m'normh muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv benx fin-saeng dorh mbuo oc. Bun mbuo ginv m'zing lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo taan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv zoux yie mbuo nyei fin-saeng. Ih zanc yie mbuo juangc jienv yiem naaiv muangx porv mengh Ging-Sou. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo yietc zungv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih caux yie dongh yiem bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bun yie maaih waac, bun yie haih gorngv duqv nqaengc, gorngv duqv mengh taux Ziouv nyei zien leiz weic bun muangx nyei mienh haih za'gengh muangx haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh yaac longc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz zorc yie mbuo nyei maengc, goiv yie mbuo nyei hnamv nyei jauv, weic bun yie mbuo hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Dongh haaix norm dorngx dongh yie mbuo oix zuqc goiv, oix zuqc sienx yaac zuqc ei jienv zoux, tov Ziouv tipv qaqv bun yie mbuo maaih hnyouv maaih qaqv haih ei jienv zoux. Haaix norm dorngx dongh yie mbuo muangx haiz benx donv nyei waac bun yie mbuo oix zuqc mbungh taux wuov ndaangc hingv nyei jauv. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo oix zuqc faix fim mbungh jienv taux wuov ndaangc hingv nyei jauv dongh Ziouv aengx daaih nyei hnoi. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc meih, yaac qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac weic yungz yie mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv hiuv duqv mouz laanh mienh buangh nyei se haaix nyungc. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv dauh dauh dongh maaih hnyouv muangx yaac koi hnyouv zipv Ziouv Ging-Sou nyei waac, yaac oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh. Tov meih laengz ei jienv meih laengz nyei waac ceix fuqv njiec bun taux ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn yiem ih hnoi dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic aac, Se^fan^yaa da'1 zaang da'6 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Se oix mietc huin nqaang maiv gan Ziouv fai maiv lorz Ziouv, maiv naaic ninh wuov deix mienh, baeqc fingx guangc nzengc Tin-Hungh. Naaiv gorngv taux i jauv mienh, dongh huin nqaang maiv gan Ziouv nyei yietc jauv mienh, fai maiv duqv zipv Ziouv, fai maiv duqv zipv jiex njoux en nyei mienh. Weic naaiv yiem naaiv mbuo buatc taux maaih i jauv mienh. Yietc jauv se dongh sienx Tin-Hungh liuz guangc Tin-Hungh, maiv gan Ziouv. Aengx maaih yietc jauv se dongh maiv duqv zipv jiex njoux en, eix leiz dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, oix mietc huin nqaang maiv gan Ziouv, fai maiv lorz Ziouv, maiv naaic ninh wuov deix mienh. Da'cietv yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Oix zuqc sekv nzieqc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Ziouv liuc leiz ziangx ga'naaiv fongc horc ziec, zorqv ninh cingv nyei kaeqv mienh saax cing-nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc oix zuqc sekv nzieqc nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien? Weic haaix diuc oix zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, sekv nzieqc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien? Weic zuqc Ziouv nyei hnoi oix taux fatv aqv. Weic zuqc Ziouv nyei hnoi taux fatv aqv. Naaiv benx naaiv buonv sou gorngv taux nyei hoc-dauh, dongh benx yietc norm longc jienv nyei hoc-dauh gorngv taux Ziouv nyei hnoi. Ziouv nyei hnoi da'yietv nzunc, Ziouv nyei hnoi se domh eix leiz se dingc zuiz. Ziouv nyei hnoi se dingc zuiz. Ziouv nyei hnoi se dingc zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Benx domh naanc zingh nyei hnoi. Se gorngv benx dingc zuiz nyei hnoi se benx dongh mouz laanh mienh oix zuqc ndaam-dorng ganh zoux nyei zuiz nyei hnoi. Naaic se benx dongh Ziouv nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo yiem nyei ziangh hoc se benx njoux en nyei ziangh hoc. Njoux en nyei lungh ndiev, Tin-Hungh nyei en nyei lungh ndiev. Weic naaiv, mbuo horpc zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, meih corc maiv gaengh goiv hnyouv nzuonx nor, mienh muoz-doic aac, njoux en nyei lungh ndiev, Giduc nyei lungh ndiev oix jiex nyei ziangh hoc jiex mingh nor, benx dongh dingc zuiz nyei hnoi nyei lungh ndiev nor, meih maiv haih goiv hnyouv aqv. Haaix dauh maiv gaanv nzuonx lorz Tin-Hungh, maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, njoux en nyei lungh ndiev oix dangx nor, hoz nqaang jiu-baang oix zuqc dingc zuiz. Hoz nqaang jiu-baang leih naaiv baamh gen mingh, ziouc oix jiez gorn Ziouv nyei hnoi. Naaic se dongh jiez gorn dingc zuiz nyei hnoi. Naaic se dongh gamh nziex jiex nyei hnoi, dongh mouz laanh mienh yaac maiv oix buangh nyei hnoi, weic zuqc naaic benx Ziouv dingc zuiz nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se njoux en kuv fienx nyei hnoi, weic bun mbuo lungh ndiev mienh duqv maaih qangx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac se gorngv taux mbuo naaiv deix caamx nyei lungh hnoi jiex liuz, njoux en nyei hnoi jiex liuz, nyei lungh ndiev jiex liuz, taux Ziouv nyei hnoi wuov hnoi nor, se maiv zeiz njoux en nyei hnoi. Ziouv nyei hnoi wuov hnoi se daaih weic dingc zuiz nyei hnoi. Wuov hnoi corc maiv gaengh taux. Ziouv nyei hnoi wuov hnoi corc maiv gaengh taux. Mv baac maaih jiex hnangv Ziouv nyei hnoi nyei ziangh hoc, se dongh Ne^mbu^katv^netv^saa daaih mietc nzengc Ye^lu^saa^lem Zingh. Dongh Ne^mbu^katv^netv^saa mietc Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zanc, se hnangv dongh Ziouv nyei hnoi, weic zuqc maiv muangx Tin-Hungh nyei I^saa^laa^en Mienh zuqc mingh zoux nouh yiem Mbaa^mbi^lon. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc da'faanh meih mingh wuov nor, kungx maaih zungh baav ndiangx. Meih oix buatc deic-bung huaang nzengc. Zinh ndaangc naaiv norm deic-bung maaih ndiangx caux a'ngunc huingx buangv nzengc, benx ndau-touv longx nyei deic-bung. Mv baac ih zanc maiv hnangv naaic aqv. Aengx maaih biux mengh taux win-wangv zoux jiex nyei sic. Nqa'haav Mbaa^mbi^lon Mienh, yaac maaih Me^ndie caux Besie Mienh. Aa^lekv^saan^nde Domh Hungh, setv mueiz se Lomaa domh ziouv-zingh. Naaiv deix win-wangv baaic huaang naaiv norm deic-bung zengc deix baav ndiangx hnangv. Tin-Hungh gorngv ceng ninh oix hnangv naaic zoux, liuz ninh gengh hnangv naaic nor zoux. Ih zanc yiem wuov yaac maaih naaiv kang sic nyei zorng-zengx ga'naaiv. Tin-Hungh hnangv naaic dingc ninh nyei mienh nyei zuiz. Mv baac naaiv corc maiv biux mengh taux maaih sic cuotv daaih doix jienv naaiv douc gorngv nyei waac. Se^faa^n^yaa gorngv cing Ziouv nyei hnoi corc maiv gaengh taux. Zuov taux Giduc oix daaih liepc ninh nyei guoqv nyei hnoi ziouc oix hnangv naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo duqv buatc, duqv hoqc hiuv, duqv buatc taux Ziouv dingc zuiz hnyouv ngaengc nyei mienh hnangv haaix. Fih hnangv nyei taux Ziouv nyei hnoi, fih hnangv Tin-Hungh oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz hnangv naaic. Se^fan^yaa gorngv, Ziouv liuc leiz ziangx ga'naaiv fongc horc ziec, zorqv ninh cingv nyei kaeqv mienh saax cing-nzengc. Kaeqv mienh oix benx fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Fongc horc ziec nyei ga'naaiv eix leiz se Tin-Hungh oix dingc naaiv norm guoqv nyei zuiz. Se^fan^yaa da'yietv zaang da'betv yiemc, Ging-Sou gorngv, Taux Ziouv ziec nyei hnoi, yie oix dingc zuangx jien caux hungh dorn nyei zuiz, yaac dingc yietc zungv zuqv ganh fingx mienh nyei lui-houx wuov deix nyei zuiz. Gunv guoqv mienh guangc Tin-Hungh. Meih kungx mangc Se^nde^ki^yaa nyei ziangh hoc, ninh benx nqa'haav laai wuov dauh hungh. Ninh ganh buatc jienv ninh nyei dorn zuqc daix, win-wangv gueix ninh nyei m'zing. Se gorngv mbuo oix mangc muonc nor, yiem mangc da'nyeic Hungh Douh 24 caux 25 zaang. Naaic se dongh zuqc hniev haic dingc zuiz nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh mbuox jiex ninh mi'aqv, weic ninh mbuo naaic se hnangv Tin-Hungh nyei hnoi, weic zuqc maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei hnoi weic meih, weic yie, se gamh nziex haic nyei hnoi. Mv baac se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei mienh nor, Tin-Hungh nyei hnoi se benx njien-youh orn-lorqc nyei hnoi, dongh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Mv baac weic maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh nor, Tin-Hungh nyei hnoi se dongh benx dingc zuiz nyei hnoi. Se^fan^yaa da'yietv zaang da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, Taux wuov hnoi yie oix dingc yietc zungv laamx jiex gaeng-mbaeqc wuov deix mienh nyei zuiz, caux zoux doqc gorngv-baeqc nduov weic bun ninh mbuo nyei ziouv maaih ga'naaiv buangv biauv wuov deix. Naaiv se butv zoih mienh nyei bou oix gaanv jienv mingh luv mienh nyei biauv, weic zoux bun ninh nyei ziouv butv zoih. Ninh mbuo luv mienh jomc mienh nyei ndau caux biauv wuov zanc nyei lungh ndiev maiv maaih dong baan mienh. Weic naaiv da'faanh meih maiv butv zoih nor ziouc gauh jomc haic. Tin-Hungh caux naaiv deix mienh gorngv weic naaiv deix sic ninh oix siemv ninh mbuo. Weic naaiv deix sic Tin-Hungh oix siemv maanc mienh nyei zuiz, se butv zoih mienh, dongh luv mienh jomc mienh nyei zuiz. Tin-Hungh se baengh fim haic, mienh muoz-doic aac. Se^fan^yaa da'yietv zaang da'ziepc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Taux wuov hnoi, yiem mbiauh gaengh maaih heuc nyei qiex mbui, yiem da'nyeic kang Ye^lu^saa^lem Zingh maaih nyiemv nyei qiex, yiem wuov mbong qom-qau nyei mbui. Taux wuov hnoi, naaiv gorngv cing Tin-Hungh nyei hnoi. Taux wuov hnoi, yiem mbiauh gaengh maaih heuc nyei qiex mbui. Ih jaax mbiauh gaengh se Ndaa^matv^gatc Gaengh. Naaiv se dongh ninh mbuo yiem Gaa^li^li Koiv caux Jor^ndaen Ndaaih dorh mbiauz bieqc daaih nyei gaengh, yaac yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei baqv bung. Yiem da'nyeic kang Ye^lu^saa^lem Zingh maaih nyiemv nyei qiex, yiem wuov mbong qom-qau nyei mbui. Ndaa^matv^gatc Gaengh yiem aiv haic nyei dorngx, mbong-aiv weih gormx naaiv norm zingh. Se^fan^yaa gorngv taux Tin-Hungh siemv ninh mbuo, Maiv gunv meih mingh taux haaix, yaac oix haiz baeqc fingx nyiemv nyei qiex. Yiem 11 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yiem wuov ndiev kang Ye^lu^saa^lem nyei mienh oix zuqc nyiemv aqv, weic zuqc meih mbuo yietc zungv zoux saeng-eix nyei mienh oix zuqc mietc nzengc. Nziang nyaanh maaiz maaic nyei mienh oix zuqc pai guangc aqv. M'nziex naaiv yiem singx dinc ga'hlen wuov norm horngz, ih zanc nyiemv nyei laatc se yiem naaic norm dorngx aqv. Ih jaax hnoi maaih nyiemv nyei laatc weic bun I^saa^laa^en Mienh lorz Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Se^fan^yaa da'yietv zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Taux wuov zanc yie oix longc dang ziux lorz gormx Ye^lu^saa^lem. Yie oix dingc kungx kaux ganh nyei za'eix wuov deix, se hnangv diuh njoqc gitv jienv lauh nyei mienh. Ninh mbuo yiem hnyouv hnamv Ziouv maiv zoux longx yaac maiv zoux ciouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, taux wuov hnoi fai taux wuov zanc yie oix longc dang ziux lorz gormx Ye^lu^saa^lem. Mbuo nyei Tin-Hungh gorngv ninh oix zoux bun orqv sic caux zuiz buatc duqv mengh nyei. Oix longc dang ziux gormx Ye^lu^saa^lem bun mouz laanh mienh duqv buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dingc zuiz. Maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv mbueiz, maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv jienv. Ging-Sou gorngv, Taux wuov zanc yie oix longc dang ziux lorz gormx Ye^lu^saa^lem. Taux wuov zanc Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, mouz laanh mienh haih souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv maaih haaix dauh haih bingx duqv mbuox Tin-Hungh. Ziux gormx Ye^lu^saa^lem maaih leiz ziux dauh dauh mienh nyei maengc oix biux mengh cuotv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie oix dingc kungx kaux ganh nyei za'eix wuov deix, se hnangv diuh njoqc gitv jienv lauh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv, Yie oix dingc kaux ganh nyei za'eix wuov deix. Haaix dauh maiv kaux Tin-Hungh, haaix dauh maiv lorz Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh, maiv sienx Ziouv Yesu nor, se kaux ganh, lorz ganh nyei za'eix, kaux ganh nyei za'eix. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, Yie oix dingc kaux ganh nyei za'eix. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv mbuo maiv daaih kaux Tin-Hungh, Ziouv nyei hnoi daaih taux, mbuo biaux maiv ndutv. Maiv maaih haaix dauh haih tengx meih. Maiv maaih haaix dauh haih njoux meih. Domh mienh yaac maiv haih tengx meih. Diex maac yaac maiv haih tengx meih. Fu'jueiv yaac maiv haih tengx diex maac. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc souv jienv Ziouv nyei nza'hmien hnangv. Tov Tin-Hungh korv-lienh, tov Tin-Hungh nyei en nzie mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nor, taux wuov norm hnoi ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu nyei nziaamv tengx nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Weic naaiv, yiem naaiv gorngv taux yiem seix zaangc kungx nyanc longx hopv longx nyei mienh, ninh mbuo maiv sienx gorngv ganh oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo gorngv yiem hnyouv hnamv, Ziouv maiv zoux longx, yaac maiv zoux ciouv. Ninh mbuo maiv sienx gorngv Tin-Hungh oix dingc zuiz. Ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh. Eix leiz oix hnangv haaix nor longc ninh mbuo nyei maengc yaac duqv. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo buatc mienh hnangv naaiv sienx, maiv sienx maaih Tin-Hungh haih dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo sienx gorngv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maaih leiz oix longc hnangv haaix nor yaac duqv, oix zoux haaix nyungc yaac duqv. Ninh mbuo nyei sin, ninh mbuo nyei buoz, ninh mbuo nyei zaux, oix mingh haaix, oix zoux haaix nyungc, ninh maaih leiz zoux duqv. Maiv maaih haaix norm leiz haih gunv duqv. M'jangc m'sieqv oix longc ganh nyei sin hnangv haaix yaac duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem nyei dorngx, mbuo yiem nyei deic-bung, naaiv nyungc sienx, naaiv nyungc bieqc hnyouv nyei jauv maaih nyei fai? Maaih camv jienv mingh, mienh muoz-doic. Maiv daan domh mienh zungv maiv maaih leiz haih gunv ganh nyei fu'jueiv, weic zuqc maaih leiz gorngv haaix dauh mienh yaac baac maaih leiz haih longc ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix yaac duqv, se gorngv ninh mbuo hlo benx domh mienh. Weic naaiv cingx daaih zoux bun mbuo mienh maaih orqv nyei hnyouv, mienh maaih zuiz yiem hnyouv, cingx daaih mbuo buatc taux maaih zoux zuiz nyei jauv camv jienv mingh. Mienh oix hnangv haaix nor zoux yaac duqv, oix longc ganh nyei maengc zoux haaix nyungc yaac duqv, cingx daaih zoux bun mbuo mienh zitc zuiz Tin-Hungh, gunv zoux zuiz camv jienv mingh weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih gunv ganh nyei maengc. Oix ndouv zinh yaac ndouv, hopv diuv yaac hopv, oix nziaauc sieqv nziaauc dorn yaac duqv, weic zuqc longc ganh nyei sin maiv zitc zuiz haaix dauh zoux duqv nzengc. Naaiv se bieqc hnyouv dorngc. Naaiv se Saadaan nduov mienh hnangv naaic bieqc hnyouv liuz, bun ziex norm lungh ndiev nyei guoqv, ziex norm deic-bung maaih leiz, cuotv leiz bun baeqc fingx maaih leiz gunv ganh nyei sin, maaih leiz oix hnangv haaix nor longc ganh nyei sin yaac duqv. Weic naaiv cingx daaih bun guoqv zaangc lunc jienv mingh, mienh zoux zuiz camv jienv mingh. Hnangv naaiv douc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv Ziouv maiv zoux longx yaac maiv zoux ciouv. Ziouv maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo maaih leiz oix hnangv haaix nor longc yaac duqv, mv baac maiv dungx la'kuqv oc gorngv Tin-Hungh mbuox Se^faa^yaa, Ziouv nyei hnoi oix taux. Ziouv nyei hnoi oix taux. Mouz laanh mienh oix zuqc dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv nyei fai? Gorngv Ziouv maiv zoux longx yaac maiv zoux ciouv, Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc. Haa^mbaa^gukc oix hiuv nyei se, weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc weic bun waaic nyei sic. Mbuo jangx duqv nyei fai, dongh mbuo hoqc Haa^mbaa^gukc Sou nyei ziangh hoc? Haa^mbaa^gukc oix hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc weic bun waaic nyei sic. Liuz Tin-Hungh dau, Yie oix zoux nyungc baav nyei. Liuz setv mueiz nqa'haav Haa^mbaa^gukc buatc hinc yaangh nyei sic, Tin-Hungh zoux nyungc baav, ninh ziouc tov Tin-Hungh korv-lienh baeqc fingx. Ih jaax nyei mienh nzengc camv gorngv, Yie maiv hnamv taux Tin-Hungh. Ninh maiv zoux haaix nyungc, maiv gunv longx fai ciouv. Yie maiv buatc maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh yiem haaix maiv hiuv. Tin-Hungh maiv haih caux mbuo yiem. Naaiv se ih jaax hnoi mienh hnamv nyei jauv. Ih zanc camv dauh butv-zoih mienh gorngv, Yie maiv qiemx zuqc Tin-Hungh yietc deix. Weic haaix diuc? Ninh mbuo hnamv daaih Tin-Hungh maiv haih zoux longx yaac maiv haih zoux ciouv. Ninh mbuo hnamv daaih ih zanc ninh mbuo butv zoih maiv zeiz Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Ninh mbuo ganh nyei cong-mengh, ninh mbuo ganh nyei banh zeic lorz daaih, ganh nyei qaqv lorz daaih. Mv baac ninh mbuo hnamv dorngc aqv, zeiz nyei fai? Se^faa^n^yaa oix gorngv cing taux naaiv deix jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bun mbuo bieqc hnyouv dorngc yaac hnamv dorngc. Hnangv Se^faa^n^yaa nyei lungh ndiev nyei mienh, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv maiv maaih Ziouv. Ziouv maiv zoux longx yaac maiv zoux ciouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo duqv hoqc hiuv nyei ih hnoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo hnamv mangc gaax naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz donv taux mbuo nyei maengc hnangv haaix. Mbuo nyei hnyouv yiem baamh gen mbuo hnamv taux Tin-Hungh se hnangv haaix. Mbuo duqv sienx kaux ninh, mbuo duqv lorz ninh, mbuo hiuv duqv gorngv maaih hnoi, Ziouv nyei hnoi se dongh benx siemv zuiz nyei hnoi nyei fai? Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh ih hnoi duqv muangx naaiv deix kuv fienx, oix zuqc sienx kaux yaac goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh meih. Meih biux mengh bun Se^faa^n^yaa hiuv duqv gorngv Ziouv nyei hnoi oix taux. Tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, lungh ndiev mienh maiv lorz Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv maiv maaih Tin-Hungh, Ziouv maiv zoux longx yaac maiv zoux ciouv, maiv gunv zoux zuiz hnangv haaix yaac baac. O Ziouv Tin-Hungh aac, mv dungx bun yie mbuo bieqc hnyouv dorngc, bun yie mbuo hiuv gorngv maaih hnoi Ziouv nyei hnoi oix taux. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx duqv mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv nyei hnoi daaih taux se dingc zuiz nyei hnoi, weic maiv bun yietc dauh dongh haiz liuz kuv fienx yaac aengx zuqc dingc zuiz. Mv baac daaux nzuonx bun yie mbuo dauh dauh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz duqv mbenc ziangx taux wuov norm hnoi daaih taux yie mbuo duqv caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh, weic zuqc yie mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo duqv mbenc ziangx mbungh ziangx, weic zuqc yie mbuo duqv sienx kaux meih, Ziouv Yesu, duqv caux Ziouv ziangh jienv. Weic naaiv taux Ziouv daaih nyei hnoi fai taux Ziouv nyei hnoi, yie mbuo maiv zuqc gamh nziex. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Dongh corc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeiv. Tin-Hungh Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, youh mingh youh daaih yiem mbuo wuom-mengh. Tin-Hungh gorngv oix maaih njang cuotv daaih, njang Ziouv cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ninh ziouc zorc njang caux muangx bun nqoi. Njang heuc lungh hnoi, muangx heuc lungh muonz. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeiz cuotv koiv nyei domh mbiauz. Tin-Hungh aengx zeiz cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Huingx. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo. Ziangh maengc nyei biauv maiv dungx mingh seix. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeiz cuotv koiv nyei domh mbiauz. Tin-Hungh aengx zeiz cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Huingx. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo. Ziangh maengc nyei biauv maiv dungx mingh seix. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50,000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youc Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.